Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu un suceso cu a caba di pasa un rato pasa na aeropuerto di Aruba cu un vuelo di American Airlines number 2525 rumbo pa Miami cu mas di 140 pasahero a bordo. Un rato despues cu e avion di American a subi mester a dal un buelta y bolbe Aruba pa motibo cu a surgi un problema di candela den un dje motornan. E piloto a pidi toren di control permiso mesora pa por haci un aterisahe di emergencia. Mesora cu e melding a drenta na aeropuerto di Aruba, Di biaha cuerpo di bombero activa y prepara pa cualkier emergencia. Aki nos por mira imagennan cortesia Mas Noticia di e momento cu avion di American Airlines a baha sin ningun problema. Di parti di aeropuerto di Aruba a drenta na nos mesa di redaccion un comunicado di prensa cu ta bisa lo siguiente, Como medida di precaucion a activa un yamada di emergencia den su totalidad awe nochi pa American Airlines Vuelo AA 25 25, despues cu a confronta un problema den motor. E avion a aterisa sin problema y tur pasahero y tripulante ta bon. E servicionan di emergencia tabata riba e standby. Di tur acuerdo cu tur proceduranan di seguridad a ser cancela poco rato despues cu e avion a aterisa. Aruba Airport Authority ta gradici tur partner di emergencia pa nan coordinacion rapido y pasaheronan pa nan cooperacion.